Sun pha loi te ho. I love you. I love you. Love you, love you. Facebook tuber ho kan kam he. I love you ga bol ko. Love you, love you. Ma hi S min ti pau chu. Abol thei mo mo ngam jong ka he. Thiam mo mo ngai nam. Ka ti chip chu. Lou di nam ka he thil siam lou. Vlog chomcha kan bol de, vlog. Ipi cha cha. Brother in aw. Ka phova Jubilee song tai. Kitunna dia hung sa he. Sa chai chai i hung ti da man lei chai chai le. Hung chim lou ang aw. Ga bol dan hi ve bo. A kho thingpeh khu vin. Ai ahi. Aga song kitunna di chu aga sim hi o. Chi sim nau chu. Ta. Chi tuya te hana ma gu le le ye hon. A gu to tho gu ne tuya te hana gu to tho ki gu ne. Loi re ye hon. Na ning lo ye. Ning o. Hoi lai chu sang sa. Koi bi head mistri ho nam ka hi be na. E kun pe chu sang tha jo chu la na sang chu. Head mistri di ki chu ki honin. Koi pe ni hona bai. Ai hi ong. Cho oi a den hun he. Ga ve vo. Ai thi phan hun a. A bim sung ti ki kap da. Chi. A sung. This is a sung. Fit i yat jat hi am la ka he pon. Chi tu lai ta cho he boipi he. Yes min hin. Lai a song lhu ho he. La song lhu ho he na. Song hi a lhu jong he de po ki khot doh ho. Cho hi a thah tunna di. A thah tunna di han sem hon he. Brother teni hon. Chi thing hi le. Tas ka hung thah lhung chi kei gari. Chi le houin. This is the church of the Taphou Kuki Christian Church. Tutua khu langa khu kai ji u na. Tua hi brother melhoi tenin. Ni thum ana jo hon na. Tu ni thum, ni thum sung ka tep pia, ni thum sunga ha jo hon lou ahile. Sum ei le hon de. Kei thikadar hina ka bol u hin. Thing cho. Hut thing ti ho chu hi. Dei na ai. Si brother melhoi pa lang veu. Ma hi hin head mistri chu. Yes min jo ham kati kile. Yes min hi neo lang hin jan he. Ki thep sa wa ka neo lang bu hui ki da sa. My love you, I love you ti le le. Tin sun pha loi te ho ne, ne thei ne nan ka mo. Anan kidop lou diu ha. Anan kidop mo. Sun mu bang an bol. Tui tui ne. Alo te. Din ha, chu to chaka khu chu. Chaka khu hit phat nai ta. Bang han bol le. Ai. Ai pui. Ma pa ga suai ro le. Song ka. Ni dan nal tan hiang lu ji tu. Kan ta to, i chan mu lo. JCB an to. Ya, pang ni. Chila ta le chin. The Kuki Media pa lo. Loi po kol pa yang ho. Kol pa yang ho. Achas. Aki post le le yang na sam hui ta i hui ta. Karo na. Karo, karo. Kon. Yes. अच्छा, हम भी आएगा ना। ये मेरा दोस्त है, चर्च बनाने का दोस्त है ये। बहुत बड़ा चर्च बनाता है ये लोग, ना? Follower lam lam ka he. Sas. Asun na to na wa tuni ka chi he o. Ka pa he. Ka Asmin. Ka Asmin the Kuki. The Chongloi. The Kipgen and the Chongloi mix. Ai ti he ngam. Na to nga nga ta pho wa. Thim hai nam ka he to ni thim thip lo. Het na da to na ka vet ne. Na. Na lo. Ai, khosunga ka va le le vin talap thum kit nin ong. Na hi ti to a talap cho ne lo do kha lo ka lung gang mang mang. Ni se a ong kha lo ai jai vang talap cho ne su nei lo. Su ki hot kit ta. Ate. Bol tu. Wa kilo wa la mu. Hello, hello, good morning, Yasmin. Jingkah pha. Loite ho, my love you. Ipi ati le na toh na he, jou theng lou lai a. Mi in chu mana na ka toh kit ham. Agan na thei pen in lai hung jou doh in lang. Na teng le toh dang na hol jong le, na toh jong le kitoh u. Ipi dinga chu. Ipi dinga chu jou lou a mi ina na ka bun ji ham. Sum na mu lou, sum na kipe pon te. Ai jong ong, kichi thei u.